Selâm aleyküm, qıymetli vatandaşlar! Saat on doquz buçuq. Şu vaqıt, adet üzre, Millet telekanalınıñ efirinde Haberler informatsion programması taqdim etile. Studiyada men, Fadime Seytmamut çalışam ve bugün biz böyle malümatlar aqqında tarif etemiz. Devlet milletler komitetinde Cemaat şuranıñ toplaşuvı olıp keçti. Aqmescitteki merkeziy bazar yoq etilecekmi? KVN ligasınıñ yigirminci çempionatınıñ yarı final oyunı ötkerildi. Bu ve diger mevzularnı bizim yayınımızda seyir etiñiz. Amerika Qoşma Ştatlarında bugün prezident saylavları keçe. Rey berüv neticesinde eki namzetten qaysı birisi, Hillari Klinton ya da Donald Tramp ögdeki dört yılğa memleket başqanı vazifesine tayin etilecegi belli olacaq. Amerikalılar prezidentni ve vitse-prezidentni saylaycaqlar. Bundan ğayrı, olar Vekiller palatasınıñ episi azalarını, senatorlarnıñ üçten bir payını, 12 ştatnıñ gubernatorlarını ve on beş büyük şeerniñ şeer başlarını saylaycaqlar. Qırım Türkiye ile doğru parom bağını tikledi. Bu aqta öz Facebook saifesinde Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek bildirdi. Varyag adlı parom Qırımda resmiyleştirilgen vesiqalar boyunca Aqyardan türkiy Zonğuldaq şeerine doğru reys keçirdi. Öz nevbetinde Türkiye olarnı qarşıladı ve bütün kerekli port servisini temin etti. Ruslan Balbek bunı sanktsiya etilgen blokadanıñ yalanı dep adladı ve qayd etti ki, Türkiye sanktsiya nizamı sebebinden Qırımda toldurılğan vesiqalarnı qabul etmey edi. Onıñ içün Aqyardan parom başında Novorossiyskke yol ala edi, anda kerekli vesiqalar elde etile edi. Bundan ğayrı, mebus qayd etti ki, Türkiye resmiy şekilde Qırımnı rusiyeli dep qabul etmegenine baqmadan, Türkiye devlet hızmetçileri Qırım şirketleri ile çalışalar. Merkeziy bazarnıñ yanında yerleşken ticariy obyektlerniñ yarıdan ziyadesi bozuvlar ile çalışalar. Paytahtımıznıñ ticariy tükânçıqları ve pavilyonlarda mallarğa fiyatlar 40 fayızğa arttı. Bu aqta bugün Qırım Cumhuriyet başına haber etildi. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda seyir etiñiz. Qırım Cumhuriyet Nazirler Şurasınıñ reis muavini Vitaliy Nahlupin qayd etkenine köre, aşayt mahsulatlarınıñ fiyatı statsionar olmağan ticariy obyektlerde yüksetilgen. Tek Aqmescit tükânçıqlarında ve pavilyonlarda fiyatlarnıñ yüksetilüvi 40 fayızğa yete. Vitse naziriniñ esabatına köre, yarımadada 6336 statsionar olmağan ticariy obyekt çalışmaqta. İz nih Объектов фирменной торговли, которые, в принципе, то есть представляют интересы прямого производителя, всего 836, то есть там 13%. Все остальные это посредники стоят. Такая же ситуация, в общем, и по районам. Вместо того, чтобы органы власти выделяли места, в данном случае, тем, кто производит эту продукцию, то есть, как бы в данном случае, отдается это просто на откуп, непонятно кому, насколько я понимаю, в большинстве своем, исходя из анализа, цены на все виды продовольствия выше, чем в розничных сетях. Umumen yarımadada fiyatlarnıñ stabilligi körüne. Bundan da ğayrı, qırımlılar aşayt mallarnı yarmalıqlarda satın almağa qarar bereler. Bunen bir sırada, Merkeziy bazarınıñ yanında yerleşken territoriya teşkerüviniñ vaziyetini ve neticelerini muzakere ettiler. Belli oldı ki, ticariy obyektlerniñ yarıdan ziyadesi bozuluvlar ile çalışa. Совета Министров Республики Крым совместно с администрацией города Симферополя в целях выполнения вашего поручения проведена правовая разъяснительная работа с собственниками торговых объектов о переносе принадлежащих им объектов на другие территории рынков и специально отведенных для торговой деятельности мест на территории города Симферополя, а также о демонтаже указанных объектов в добровольном порядке. Vitse naziriniñ sözlerine binaen, bir sıra adliye şahıslar öz obyektlerini göñülli şekilde bozmağa red ettiler. Qırım Cumhuriyet başı Sergey Aksönov mütehassıs strukturalarğa mezkür iş adamları ile ketirilgen zararnı ödemege avale etti, em de qanunsız ticariy faaliyetke topraq damartalarını ayırılğan şahıslarnı mesüliyetlikke çağırmağa emir etti. Вся работа претензионная ведется, то есть, как бы, еще раз говорю, я пообещал, что эти объекты будут снесены, так или иначе. Не будет добровольно снесены. Значит, еще раз говорю, первый квартал семнадцатого года там будет газон. Toplaşuvnıñ çerçivesinde Qırım Cumhuriyet mesken-kommunal naziriniñ muavini Yakub Zeytullayev haber etti ki, yarımadada tamir işler sebebinden eki kotelnâ daa çalışmay, birisi Qurman rayonınıñ Adırğan köyünde, ekincisi ise Bağçasarayda. Onıñ sözlerine binaen, olar aftanıñ soñuna qadar çalıştırılacaq. Po поводу медицинских учреждений, согласно информации, которая нам предоставляется в наш оперативно-ситуационный центр, на сегодняшний день одно медицинское учреждение в Симферополе находится без отопления из-за ремонта внутренней системы отопления. У них на октябрь месяц была запланирована ремонт системы, они 1 ноября только начали ее осуществлять. Поэтому в течение месяца, я думаю, отопления в этом учреждении не будет. Sergey Aksönov qayd etti ki, öz vazifelerini becermegen Qırım mimarları bu aftanıñ soñuna qadar işten boşatılacaq ve namzetler araştıruvından bir de bir qıyınlıqlar olsa, cumhuriyet başı boş yerlerge konkurs ilân etmege avale etti. Ayşe Şulakova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Aqmescit memuriyetiniñ baş muavini, şeerniñ baş mimarı Ernst Mamlütov işten maqale boyunca çıqarıldı. Bu aqta bugün paytaht memuriyetiniñ yolbaşçısı Gennadiy Bahrev bildirdi. Qayd etmeli ki, keçken afta Ernst Mamlütov vazifesinden boşatılğanı aqta Qırımnıñ başı Sergey Aksönov haber etken edi. Причина увольнения 22 статья закона о муниципальной службе. Это несоблюдение ограничений и норм муниципальной службы, чтобы ни у кого не было иллюзий. Да? Вот. Принято решение об увольнении. Сейчас он не знаю где. Он говорит, что якобы на больничном. Пока не появился, мы не нарушаем ЗОК. Как только он появится, мы ему вручим значит, статью и уволим. Естественно, главный архитектор нужен, но не в таком формате, как это было с Мавлютовым. К сожалению, он глубокий теоретик. Bundan ğayrı, Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov Qırımnıñ qurucılıq ve mimarcılıq nazirine Sergey Kononovğa yarımadadaki belediye teşkilâtlarında baş mimarlarnı deñiştirüv boyunca kadrlar tevsiyelerini azırlamağa teklif etti. Tünevin telekanalımıznıñ efirinde qırımtatar milliy areketiniñ lideri Yuriy Osmanovnıñ ayatı ve faaliyetine bağışlanğan levha taqdim etildi. O, cemaat erbabınıñ vefat etken kününe bağışlandı. Bugün ise Millet telekanalınıñ haberler informatsion bölügine milliy areket veteranları muracaat etip, levhanıñ mündericesinde qaçırılğan bazı hatalarnı tüzetmek içün izaat berdiler. Men tünevin Millet teleprogrammasını qarağan vaqıtte, haberlerde o anda seslendirildi, Yuriy Osmanov dissident dep aytıldı. O, Yuriy Bekiroviç Osmanov bir vaqıt dissidentlikte bolğanı yoqtır. Ve o, dissidentlikte, dissidentlikke qarşı tura edi. O, olarnıñ tutqan işlerin, olarnıñ tutqan yolların yañlış dep tanıy edi. Çünki er zaman o, qanun boyunca Leninskiy natsionalnıy politika dep meseleni sala edi. Çünki nasıl bizim Sovet ükümetiniñ yolbaşçıları sürgün ettiler, Olar da bu bizim meseleni çezip, öz Vetanımızda qaytarmaq mecbur ediler, kerek, qaytarmaq kerek ediler. Bizim insan olaraq, milliy olaraq aq-uquqlarımıznı tiklep, olar çezmek kerek. Dissidentlik degen o, bu zatı bu bizim siyasetniñ, ükümetniñ siyasetine qarşı turıp turğan kişiler, çet memleketlerge Muracaat etkenler, dissidentler olardır. Bugün Devlet milletler komitetinde Zaur Smirnovnıñ yolbaşçılığında Cemaat şuranıñ toplaşuvı olıp keçti. Kün tertibinde tek qırımtatarlar ile bağlı meseleler degil de, diger millet vekillerini raatsızlağan sualler muzakere etildi. Tafsilâtlar ile Abdulla Aciosman. Kün tertibiniñ birinci suali Cemaat şuranıñ keñleşmesi oldı. Teklif etilgen namzetlerni saylamaq içün kelgenler rey bere bildiler. Proşu golosovat. Tak, za. Protiv est? Vozdержavşiysâ? Есть? Нет. Принят. Devlet komitetinde Cemaat şuranıñ vekilleri ile 2017 seneniñ birinci yarım yıllığına iş planı muzakere etildi. Devlet komitetinde maliye bölüginiñ başı Natalya Grigoryeva kelecek yılğa bücetke ayırılacaq paralar aqta haber etti. На 2017 год у нас запланировано финансирование бюджетных учреждений в сумме 15 миллионов 198 тысяч, из которых 9 миллионов 100 мы планируем направить на обеспечение деятельности нашего бюджетного учреждения. Это также расходы по оплате труда, расходы, связанные с уплатой налогов, расходы, связанные непосредственно с содержанием, с обеспечением деятельности нашего бюджетного учреждения. И 6 миллионов 100 мы планируем потратить на реализацию мероприятий в рамках нашей государственной программы. İsmail Gasprinskiy adını taşığan media merkezge hadimlerge para berilmesine 13 million ruble ayırıldı. Millet teleradiokompaniyasına da maliye ayırıldı. 2016-2018 senelerge Qırım Cumhuriyet boyunca merasimlerniñ keçirilüvi aqta da söz yürsetildi. Milliy muhtariyet vekilleri böyle tedbirlerge qatnaşmağa vade berdiler. Regional milliy-medeniy yehudiy muhtariyetiniñ reisi Anatoliy Gendin qayd ete, Devlet komiteti milliy muhtariyetlerniñ inkişafına büyük isse qoşa. Я уже в движении более двух десятков лет. И за весь прошедший период я могу сравнивать работу Государственного комитета по межнациональным отношениям. За последние два года он настолько активизировался, как не работал за прошлые 20 лет. Мы почувствовали реальную поддержку Государственного комитета по делам межнациональных отношений. Мы почувствовали внимание. И это нас радует, это нас обнадеживает. Сегодняшнее совещание Общественного совета подтвердило. Devlet komitetiniñ reisi Zaur Smirnov keçirilgen toplaşuvnıñ müimligi aqta ikâye etti. O ayta ki, bütün qazanılğan mukâfatlarnıñ sırı bu birlikte çalışuvdır. Важное сегодня прошло совещание, поскольку мы смогли именно из первоисточника получить все предложения от представителей, от руководителей национально-культурных обществ, автономий. Мы, конечно же, отчитались о тех мероприятиях, которые мы проделали в текущем году, получили определенные пожелания, говорили о проблемных вопросах. И, конечно, будем вот эту работу продолжать, поскольку сегодня все те результаты, которые мы имеем в республике в части межнационального согласия, межконфессионального мира, конечно же, достигаются путем тесного взаимодействия органов государственной власти и институтов гражданского общества. Qayd etmeli ki, grant destegi de keñleşti. Milliy medeniy muhtariyetler çeşit tedbirler keçirilüvi içün grant destegi arttırılacaq. Abdulla Osman, Edem İsmailov, Millet içün. Bugün ağımdaki sene sentâbr 18 künü keçirilgen saylavlar azırlanuvı ve keçirilüvi boyunca saylav komissiyalar işiniñ neticeleri muzakere etildi. Muzakerede rayon ve şeer saylav komissiyalarınıñ vekilleri, em de malümat idareniñ saylavlar devlet sistemasınıñ hadimleri iştirak ettiler. Tafsilâtlıca bizim mühbirimiz Safiye Şukurova tarif ete. Salonda Qırım Cumhuriyet saylav komissiyasınıñ reisleri, muavinleri ve kâtipleri toplandı. Qayd etmek kerek ki, saylavda iştirak etken saylavcılar ve saylav komissiyasınıñ reisleri içün böyle derecede saylavlar birinci kere keçti. Мы выполнили те задачи, которые были поставлены законом Центральной избирательной комиссии в плане и прозрачности, и открытости, и легитимности всего избирательного процесса на территории Республики Крым. У нас не было международных наблюдателей, хотя, еще раз говорю, к сожалению, поскольку считаю, что если бы они присутствовали и видели, каким образом была проведена подготовка и каким образом проводились данные выборы, я думаю, ни у кого не было бы сомнений в их легитимности и всех тех положительных моментах, которые характерны для демократичных, открытых и качественных выборов. Вот именно так были проведены эти выборы на территории Республики Крым. Saylavlar vaqtında em de bozuvlar belgilendi. Olar aqta Qırım Cumhuriyetinde insan aq-uquqları boyunca vekâletli Lüdmila Lubina haber etti. İnsan aq-uquqları boyunca institut eki yıl devamında saylav komissiyasınen beraber çalışa. Bu saylav komissiyalarğa saylavcılar ile yollanğan muracaatlar ve şikâyetler insan aq-uquqları boyunca vekâletli insan ile baqıla, demektir. Жалоб или обращений граждан на выборы поступило всего 71 заявление. Это чрезвычайно мало, это особенности наших выборов. И вот такое малое количество обращений свидетельствует о том, что весь избирательный процесс в Крыму а, прошел на высоком уровне. Выборы были действительно законными, как предписывалось в законе. Lüdmila Lubina saylavlar keçirilgen vaqıtta olğan bozuvlar aqqında tarif etti. Не рассчитала избирательная комиссия, а, что большое желающее проявят люди, отдыхающие в тот период, 18 сентября. И не хватало на отдельных участках открепительных талонов. Не все реализовали свое право избирать, потому что у нас очень много граждан Крыма, которые являются гражданами России, но не зарегистрированы. И они разбросаны по всему Крыму, а право голосовать им было представлялось только на трех участках – в Симферополе, Ялте и Евпатории. Rusiye Federatsiyasınıñ Devlet dumasına saylavlar Qırım Cumhuriyetinde ilk kere keçirildi. Kelecekteki saylavlarda saylav komissiyalarınıñ azaları seslendirilgen hatalarnı tüzetmek ve ileride olarğa yol bermemek kerekler. Muşavereniñ soñunda saylavlarnı azırlanğan ve yahşı seviyede keçirgen saylav komissiyalarınıñ azalarına fahriy yarlıqlar berildi. Safiye Şukurova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Qavehaneniñ yıqıntıları, plastik parçalar, sıralar arasında çöplükler, insanlar keçip olamaylar. İş adamları narazı olğanlarını bildireler. Sabadan iş adamlar öz obyektlerini yıqıp başladılar. Böyleliknen paytahtımıznıñ sakinleri alışqan bazarnıñ ögündeki birinci sıra tezden yoq etilecek. İş adamlar bu sebepten raatsızlanalar. Qavehaneniñ yıqıntıları, plastik parçalar, sıralar arasında çöplükler, insanlar keçip olamaylar, iş adamları narazı olğanlarını bildireler. Sabadan iş adamlar öz obyektlerini yıqıp başladılar. Böyleliknen paytahtımıznıñ sakinleri alışqan bazarnıñ ögünde birinci sıra tezden yoq etilecek. İş adamlar bu sebepten raatsızlanalar. Kuda teper vot nam idti, kuda? Obyasnite, pojaloysta. Vot mı spraşivaem, kuda nam idti rabotat? 15 let. 15-20 let rabotaем. 15 лет. 2000 года как построили. Что, вы, что вот сейчас? То есть мы, мы оплачиваем налог, мы оплачиваем пенсионный фонд, мы оплачиваем оформление документов. У нас у всех ИП открыто. ИП. Патент есть у нас, ИП открыто, все нормально. Место дали. А сейчас этот рынок ликвидируют. Antonina Leontyeva Glivanskaya merkeziy bazarda 1999 seneden berli çalışa. Başlağanda realizator olğan edi. Dört yıl evelsi şahsiy ticaret açtı. Qadın bu balıq tükânına çoq para masraf etti ve akimiyet vekilleriniñ qararınen razı degil. 75 частных предпринимателей, естественно, у них не, не у каждого не по одной точке, это у меня одна точка. То есть она двойная, но одна. Я работаю сама. У людей реализаторы работают. Это где-то порядка 2000 людей останутся, извините меня, без средств к существованию. Yerli sakinlerni de bu vaziyet raatsızlay. Olarnıñ fikrine köre, merkeziy bazar mında çoq vaqıt devamında yerleşe. Bu yerde aşayt mallarnı satın almaq pek oñaytlı. Если сейчас все поломают, это будет неудобно ездить за город. В любом случае должен остаться центральный рынок. Я сама сюда приезжаю с дочкой и семьей приезжаем, и с мужем приезжаем, скупляемся. У меня дочка любит здесь ходить, смотреть, фрукты выбирать. Merkeziy bazarnıñ idarecisi Mihail Valikov qayd etti ki, insanlar nafile raatsızlanalar. Bazarda 2777 insan içün yer bar. İstegen iş tapa bile. Я предлагаю всем присутствующим здесь, кто занимается непосредственно торговлей, э, в администрацию рынка, и мы будем обеспечивать торговыми местами. У нас стоимость в зависимости от торговли колеблется от 75 рублей в день до 150 рублей. Aqmescit şeer memuriyeti bu vaziyetni nezaret altında tuta. Memuriyet yolbaşçısı Gennadiy Baharev aytqanına köre, iş adamlar akimiyetnen razılar ve öz istekleri ile ticaret yerlerini bozıp başlaylar. Могу сказать, что из шести два уже отказалось, то есть это проявление либо слабоволия, либо поддались на провокации и на смуту, которую сеют некоторые предприниматели, которые здесь не собираются ничего делать. Поэтому, скорее всего, что будем с этими уже людьми, которые отказались от договоренности вести более жесткие меры. Gennadiy Baharev aytqanına köre, merkeziy bazarnıñ kirişi ögünde yerleşken qalğan obyektler de yoq etilecek. Bundan da ğayrı, o, insanlarğa öz inşaatlarını bozmaq tevsiye ile teklif etti. Aqmescitniñ yañı general planına köre, episi ticariy meydanlar şeerniñ çetlerine avuştırılacaq. Merkeziy bazarnıñ meydanı ise cemaat zonası olacaq. Sabriye Halilâyeva, Ruslan Hahlov, Millet içün. Aqmescit rayonınıñ Bulğanaq qasabasında köy hocalıq ve sanayı işlep çıqaruv saasınıñ hadimleri öz zenaat bayramlarını qayd ettiler. Tarla ve ferma, köy hocalıq müessiseleriniñ müdirleri ve hadimleri içün köy hocalıq yarmalığı, em de ameliy süslü sergi taqdim etildi. Bunen beraber, kontsert programması azırlandı. Работниками сельскохозяйственными, сельскохозяйственной отрасли Симферопольского района в этом году были достигнуты очень высокие результаты. Э, по итогам года мы заняли третье место в целом по Республике Крым. И э, благодаря Вот, самоотверженному труду работников сельского хозяйства прежде всего достигается экономическая и продовольственная безопасность нашей республики и обеспечивается самая настоящая независимость и целом страны, так как вот силами наших тружеников на сегодняшний день производятся все необходимые продукты питания. Tedbir devamında gece-kündüz sanayı ve köy hocalıq saasında yüksek derecege irişken hadimler mukâfatlar ile taqdirlendiler. Sarabuz qasabasınıñ sakini Zarema Mamutova köy hocalıq işine büyük isse qoşqanı, işke mesüliyetlik ile yanaşqanı ve yüksek seviyesi içün bahşışlar ve fahriy yarlıqlarğa nail oldı. Men 2004-nci yılda işe kirdim. Özümi işimi pek yahşı körem. Çeşit türlü yerlerden ösümliklerni alıp keleler, Serbiyadan, Ukrainadan, çeşit-çeşitli mevalar, Moskvaya. Özüm milletimi pek işkirli körem, yerni sevgen. Yol örtüsi olmağanı Kezlev şeeriniñ İsmail Bey qasabasında eñ keskin meseledir. Yağmurlardan soñ Qaytarma ve Kezlev soqaqlarını suv basa. Bu yollarda atta maşna aydamaq qıyın ola. Yerli sakinler bu mesele ile nasıl küreşkenlerini bizim levhamızda seyir etiñiz. İsmail Bey qasabasında yağmurlardan soñ alçaqlıqta yerleşken soqaqlarnı suv basa. Suv evlerniñ mağazlarında toplana, yollarnı keçmek mümkün değil. Dilâra Abdullayeva ayta, yağmurlı avada soqaqlardan atta maşinalar keçip olamaylar. Bütün er yerden kelgen suv mına yerçikten ötip kete. Qaç mına bu yerde ev bar, epimiz suv içinde qalamız. Bıyıl lişno mağa mına bütün batırdı suv. Aşağıdan bütün suv içinde edik. Mına bir tizgeçik edik. Soñ qazdılar bizge bunı. Nu, poka bu qadar turacaq, dediler. Sakinler aytalar ki, bu pek eski mesele, onı çezmek içün bir qaç yıl evelsi Kezlev soqağında tranşeyalar qazıldı ve borular yerleştirildi. Bu boruvlardan yağmur suvları tarlalarğa aqıp kete edi. Amma şimdi borular tıqalğan, onıñ içün kene tranşeyalar qazıldı. Amma yerli sakin Fevziye Apsiyevanıñ sözlerine köre, qazılğan tranşeyalar meseleni çezmey, aksine kerginleştire. Iz-za etih vırıtых tranşey tяжело детям идти, пойти в школу, проехать машинам невозможно. Дойти до остановки, это одна проблема. Kezlev şeer memuriyet başınıñ muavini Elmar Mambetov qayd etti ki, cemaatnıñ muracaatı ile bu damartalarda tranşeyalar qazılıp, borular temizlendi. Na segodняшний день водоотвод установлен, но он пока вот в таком виде, который есть. Мы не можем сегодня закладывать средства для того, чтобы оборудовать там, допустим, ливневую канализацию или установить туда лотки по одной простой причине, что эта дорога у нас сегодня закадастрирована. Мы на следующий год начинаем строить дорогу по этой улице. Elmar Mambetov bildirgenine köre, kelecek yollarnıñ leyhası azır ve olarnı becerecek qurucı tapıldı. Kelecek sene qasabada yañı yollar qurulıp başlanacaq. Sultaniye Sedakayeva, Enver Ablâziz, Millet içün. Bugün şeñ oyun aveskârları birden üç bayramnı, Halqara KVN künü, onıñ 55 yıllığını ve Qırım ligasınıñ 20 yıllığını qayd eteler. Bu bayram ğayesini Halqara KVN klubınıñ prezidenti Aleksandr Maslükov teklif etken edi. Bayramnıñ sanı ise ilki sefer 1961 sene noyabr 8 künü olaraq seçilgen edi. Keçenleri Qırım muzıkal teatrosı binasında Qırım KVN ligasınıñ yigirminci çempionatınıñ yarı final oyunı keçti. Mevzunı Dilâra Şevketova devam ete. Teatr perdesi artında talapkâr muarrirler ögünde er bir taqım öz selâmlaşuvını ve ev vazifesini kösterdiler. Muarrirler umumiy selâmlavnı tizip, oyuncılarnıñ çeşit çıqışlarını tüzettiler. Oyun başlamazdan evel birevler esas sanada, digerleri ise perde artında repetitsiya yaptılar. Задача редактора отслеживать, что ребята пишут, как они готовятся. Команда КВН – это собравшиеся удачно в одном месте в одно время ребята, которым это нравится. У меня один знакомый однажды сказал, в КВН вход открыт для всех, а вот выхода нашли немногие. Вот как-то я еще не могу этот выход найти, я не знаю, почему я тут застрял. Но нравится, наверное, потому что такое стало уже частью жизни. Muarrir aytqanına köre, KVN tecribesi, icadiy insanlarnı çıqarğan büyük mekteptir. Oyuncılarnıñ çoqusı meşur aktör, rejissör, şoumen, televizion alıp barıcı, prodüser ve müellif ola bileler. Repetitsiya devamında oyuncılar biri-biriniñ keyfini köterdiler. U nas şutki, kak naşi deti, mı ne mojem vıbrat kakuyu-to lutşuyu, dlâ nas oni vse. Любимые, все, всем нам дороги. Biz KVN oyunını başlaymız. Tamam bu sözlernen Regional liganıñ oyunı başladı. O, yubiley bayraqnıñ estafetasını da qabul etti. Сегодня мы вместе отмечаем 55-летие нашей любимой игры. Finalğa çıqmaq içün cumhuriyetniñ altı taqımı küreşti. Olar seyircilerge öz icadını ve şaqalarını kösterdiler. Итак, давайте представим деревня, в которой живет только один богач. А ну, богач, отдай деньги! На, бедняк, держи деньги! А ну, богач, отдай деньги! На, бедняк, держи деньги! А ну, богач, отдай деньги! Эй, Робин Гуд, а деньги? Закрой свой бедный рот! Taqımlarğa qol tutmaq içün olarnıñ dostları, tanış-bilişleri ve eyi duyğular elde etmege istegenler keldiler. Конечно, самые лучшие, светлые, яркие, веселые. На всю неделю, тяжелый понедельник и на всю неделю поднятие настроения. Пускай наши студенты э, поиграют в жизнь среди артистов, посмотрят, как разрешаются конфликты, как можно ценить прекрасное, как можно наслаждаться жизнью. И только тогда уже стараются что-то умное, то, что увидели, узнали, перенести на жизнь. Мы болеем за команду «Рабочий класс», потому что, э, по нашему мнению, она самая лучшая из всех. Мы хотим пойти по их стопам, а, тоже стать такой же замечательной командой, сплоченной, дружной. Я болею за команду Артека. Выступают мои знакомые, мои учителя. И мы пришли поддержать их. Şaqalar seyircilerniñ göñüllerine hoş keldiler. Bu oyun er vaqıt çoqtan-çoq seyircilerni toplay. Regional liganıñ yarı finalı yekünlendi. Birinci yerge Trio taqımı nail oldı. Ekinci yerge ise Уж замуж nevterpöj serlevalı taqım çıqtı. Tamam olar Qırım ligasınıñ yigirminci finalına keçtiler ve yubiley mevsim çempion unvanını ve Soçi şeerge yollanma qazanmaq içün küreşecekler. Üçünci yerni birden eki taqım, Sbornaya Krıma ve Sbornaya Arteka aldı. Dilâra Şevketova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Böyle küler yüzlü noqtada haberler informatsion yayını yekün çekmekte. Bizim mühbirlerimiz yañı malümatlar üzerinde çalışmaqtalar. Nevbetteki çıqışlarımıznı qaçırmañız, aqşamlarıñız raat keçsin, yarınğa qadar sağlıqnen qalıñız.